Welcome back to the YouTube channel, man. Kamalazi muli bwanji konse kumene inuyo muli. So pano tingopatsana pano ma update kuti tingodziwitsana kuti kodi tikuyendera pati mu nkhondo imeneyi mwammango. So kumale kuzana ndi dziko la Iran la yankhula kunena kuti especially President Masoud Pezeshkian wa dziko la Iran wayankhula kunena kuti ife nditayesera kupanga chilichonse imene timenera kuti pange pofuna kuti kukambirana njira zathu zinatseguka zinazotseguka kuti akulu okay mufuna chani okay teri that's all tinakamba zimene ife sitingathe kugonjera. Everything was clear koma zikuoneka zoti ma Americans kumbali yawo sikuti amafuna zokambirana yaye amangofuna kungurayisana nthawi. So Trump so pa nthawi imene akufusidwa pa nkhani yokhuzana ndi nkhondo imeneyi iwo akuonena kuti kuti ndifusa kuti nkhondo yathu wanji ku Vietnam na 19 years kumene afa anthu ambiri mbiri apa angofa anthu 13 okha. You were in Vietnam 19 years, right? You were in Afghanistan, these other places 10 years. You were in Iraq. How long were you in Iraq? 12 years. You were in Korea for 7 years. World War II is different. That was 4 years. I'm in for 3 months, and much of it's been ceasefire. So, and you know what? We lost hundreds of thousands of soldiers in these various wars. In 2 wars, Venezuela, where we lost nobody, and here we lost 13 people. Now, 13 people is 13 too much, but we lost 13 people. In other wars, you lost hundreds of thousands of people. So people don't like it when you say, oh, do you know you've lost 13? We lost in 2 major wars. We took over Venezuela. We essentially took over Iran. And we've lost so far 13 people. Somebody else would have lost 100,000 people. Okay. But I get a kick when I look at somebody on television. He's lost 13 people. I lost 13 people. They lost 13 people leaving an airport. Obama, 13 very good people that I got to know their families. So what we've done is amazing, and we have them decimated. Abango nde asilikali muzikonzekera kufa kumene kwa asilikali ku America zikonzekera kufa. Trump akona zoti namba yuchepa kwa poyekeza ndi nkhondo zina akuti tinaluza nkhondo ziwiri kuluza nkhondo ziwiri nkhondo zikulu and panopa taonani ife tango pesa asilikali 13 okha basi mini undi sizukwanira beya ambi afena aphetsa asilikali ambiri. So Trump ndimene akuyankhula komabe Iran yachenjeza kunena kuti ngati mufuna kuti nkhondo miyambeso kachikena ndekuti papezeka mavuto ochuluka kwambiri chifukwa chene kuti ife nkhondo ikhala beyond the region itipitisa kutali kuposa mmene tinayipititsiramo. And mukaona bwinobwino ku dziko la Iran pakatali panopa pa TV nzika akuziphunzitsa tsopano akuziphunzitsa kuomba futi. Mina kungozikumbutsa chifukwa most of asilikali ambiri anthu nzika za Iran zambiri 90% ndi asilikali kayetu amapita ku silikali akafika mina Sunday mina 8 ija asanapita ku secondary amenena kuti apite ku usilikali kena kunkubweleraso for 2 years kena kunkubweleraso nkupita ku tsopano koko. So mina ngokumbutsa kuti mukumbukira guys nangasi after mnaphunzira kena mwamba mwaloya mukapanga zina za dziko. So mina ngokumbutsa so akuphunzitsa pa TV live mwapo. So guys futi chonchi anthu aziko la Iran. So Western media akuyankhula kwambiri taonani akuphunzitsa nzika kuomba kwa futi, taonani pa TV akuomba futi makuti fuso ndilona kuti kodi futi zimene akuaphunzitsa awazi akuziphunzitsa nzika za Iran kuomba futi akuaphunzitsa kuti apite kuti akuaphunzitsa kuti akapange invade dziko la ndani
akuwaphunzitsa mfuti nzika kuziphunzitsa kugwira kwa mfuti kuomba mfuti kuti zipite ku dziko lanji kuti zikapanga nkhondo kuti nowe palibe sakuziuza kuti mupite kwa kukulu nzikazi zikuphunzira akuziphunzitsa kuomba mfuti why kuti akabwera ma Americans menemu azakwanise kuziteteza okha. Remember mudziwe kwenena kuti ma Americans akabwera mudziko musaganize ngati kuti ma Americans ajawo amang'olimba ndi asilikali amakhala akuphaswa anthu osalakwa ma civilians amakhala akuwapha ya tili ndi maripoti amene kuchoka ku dziko la Iraq pamene ma Americans anapita mu amangopha anthu just for muna kungosintha tayala kungoti gambo lako akupanga ukungosintha tayala panjira ukupha yes zimene akhala akupanga asilikali aku America apanga zimene zindithu. So anthu awo akuphunzitsa kuti aziziteteza okha. So ine sindikuona vuto lililonse ngati nzika zinakhala vuto kuti akuphunzitsa kuomba mfuti kuti apite ku dziko kwina kwake akamenye nkhondo ngati nzika kuti ati nikalone dziko lakuti kuti tikalande ujeni zolakwika kwambiri. So Father me did America shoot him. Why? Why did we shoot your dad? Yes, why? I didn't shoot your dad. America shoot father. Why? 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 Bad guy. America. Some American soldiers are very bad. Yes. Very bad. Yes. I'm not. Kiss أختي. Yes. I'm sorry. Why I'm sorry? Father did. Father me. Do you hate Americans? What? Do you want to shoot me? No. No? yeah, akwenda kuziteteza okha. If you have a problem with that, ngati ndi vuto tizimene zonse ndikuti pena pake mbuto wako sokugwira. Right? Akwenda aphunzire aziteteza okha. Fanthayi ikazafika akazafuna kulowa mmene mjamo mwirani mucha ndikuti ali mvini wa America zazoti kumunomutu wina ali sindisilikali mwa. Anyway, muli mosema yapita komano issue ina pano pamene yakula kwambiri ndi issue yokhudzana ndi ku Israel. Choyambirira ndimafuna mumvetsetse kwambiri dziko ilili la Israel za democracies kunena muchilungamo kuna ngomba mulungu right. Okay tingokamba kuti kukhala ngati mwa mmene makhalira dziko mwa umunthu kulibe chifukwa zimene tikumaona zimene kumapanga azinzawo actually siza umunthu. Okay, akhala akapanga ma Palestina okay kwabela ziweto kuwapha kuwaphulisira manyumba akapita ku matenti kuwaphulisanso ku matenti okay kwabaya kwakhala kubaya magalimoto kudusira ku Egypt kuti akapha zakudya ndi mankhwala amachinga pacha chabwino. Apa papezeka kuti pali pamakhala chiboti china chake. Remember anthu amakhala ndi program ina yake ati flotilla chiboti china chake anthu amayiko osiyanasiyana amakhala ika mu mankhwala zakudya zinthu zambirimbiri amakhala ika amene momo tabwino kumadusa kumadzi kumapita kuma Palestina okay side ya mu Palestina. Poyamba chizukulu cha Nelson Mandela nakuzani kuno anachigwira ndi azawo boti lochoka ku South Africa kupita ku Palestina. Apa agwira sopano anthu ena kuti amene amangopita kwangothandizira kwangu apasani zakudya basi agwira koma ndikuwazuza kwamanga nkuyang'anitsa pa strange mitu yonchi amene zinthu zoti anthu otu samapita ku Israel timvana pamene papo samapita ku Israel okay apita mbali yako ma Palestina koma kwagwira pamene kuchako ndikuwapitisa ku Israeli ndikuwazuza. Kamene kaka apapa ndi pang'ono iwo zimene amapanga zili wesi ndizoyipa kwambiri kuposa zimene tikuziona apazi. Mayiko ambiri adzudzula mchitidwe umenewu. Mayiko ambiri adzudzula kuyambira Italy Spain
mayiko ambiri anoti kukhala samakhala choncho anthu simungapange treat choncho adzudzula anthu, right? Imene ndi Israeli akuti ana osankhidwa ndi Mulungu. I don't know kuti Mulungu wake ndani, komano khalidwe limene amapanga anyapape amene wawa, right? Si khalidwe labwino.